Odong-odong yang gua tunggu Bang Besan, kenapa datang ngomong odong-odong? Odong-odong. Odong-odong. Udah rame banget itu. Buset, kacamata begitu kan. Adilau. Oh, Andi. Iya. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagar kawat tiangnya besi. Terus? Gua nggak mau tahu Bang, lu datang dari mana mau kemana, lihat kampungan gua udah permisi. Di Jawara di sini. Bukan masalah jawara Bang, kamu di mana-mana Bang, lewat kampungan orang gua udah permisi. Lah iya, Udah permisi. lah iya. Oh Bang, sebelumnya Bang, maafin saya Bang kalau beserta rombongan kurang enakin di hati Abang dan saudara-saudara semuanya. Sebelumnya saya ucapin Bang, awalan kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang makan sekoteng di pasar Jumat, pulangnya mampir di Keramat Jati. Ayo datang beserta rombongan, datang dengan segala hormat, mohon Abang terima dengan senang hati. Masalah terima-terima mah gampang Bang, tapi di sini ada istiadat. Nih, maksud saudara gua di sini ada adat dan istiadat yang perlu kita jalanin Bang. Nah, maksudnya itu. Bang, ada adat istiadat. Ada istiadat. Maksudnya gitu. Nah, iya. Bang, kalau jalan ke pasar Kenari jangan lupa bawa duitnya. Terus? Kalau abang niat datang mari, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Kagak dikasih tahu sama tuan rumah. Buset, baru dikasih tempe gua. Sama geledek lu ngubur-ngubur. Lu kagak nonton TV. Emang kata lu liputan 6? Lah, kagak denger siaran di masjid. Emang Bang. kata lu orang meninggal? Bang, kalau ada siang udah pasti ada malam, Bang. Ada bulan tentunya ada matahari. Ya kan, kalau bukan lantaran perawan yang di dalam ya nggak bakal, Bang. Aliando udah kemarin. Buset, Kalian, Aliando. kalian begitu. Wah. Bang, nasi belum matang namanya Aaron. Jangan dimakan ntar perut kita sakit. Lu lihat, Bang, Bang Eka kayak bintang sinetron. Sama temen Arwana beda-beda dikit. Apa gimana? Dia bilang sinetron, Aliando. Bang, burung duri terbang ke awan, terbang tinggi susah ditangkap. Terus, Lu kemarin lantaran perawan emang di kampung emang ini cakep. lu kagak ngehargain gua. Lu gak ngeliat besan paling belakang. Bang, apa? Nenek-nenek semua. Bukan kagak nih. Garang lu ngomong lu. Bang, burung duri jangan ditangkap. Kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan saya, Bang, bukan gak ada yang cakep. Nah, terus. Dulu Bang, lu kemarin ada perawan. Garang perawan. Iya. Sekarang gua tanya, lu kemarin nyari siapa? Itu. Si Bang, nganten eksis. Apa ini apa? Dari bini saya. Namanya Siapa namanya? Eka Dewi Kurniawati. Eka Dewi Kurniawati. Lu denger kagak? Dulu ada dua. Tukang cuci piring sama tukang masak kebuset. Panggilan lu. Buset, sembarangan. Nama bapak emaknya siapa Bang? Gitu aja sekarang mah. Emaknya, Nah. nama emaknya Masina, Masina. nama bapaknya almarhum Muh Hasan, Tuh, denger kagak? adeknya namanya Tegar. Tuh, ada Tegar. Sama nyangkongnya Wah gua benar, lu. berarti benar. Benar. Itu kagak salah alamat tadi. Iya. Bang, kagak salah abang nanam hari-hari, tapi saya kagak ada lampunya. Kagak salah abang nanam hari, tapi saya nggak tahu udah punya. Oh, udah ada yang punya. Ya, udah ada yang punya, Bang. Udah ada yang punya, Bang. Bagaimana? Masa kawin sama di belakang? Jangan. Gimana? Siapa yang punya? Lah. Lah, gua, Bang. Buset tuh. Lu kagak ngeliat ada Raffi Ahmad depan mata? Lu Raffi Ahmad. Lu kagak ngehargain gua berarti. Lu kenalin. Kirun. Ricky Harun. Ngomong mulu lu. Bang, kuburan Cina, Bang, kuburan Islam nih biar Bang Eka yang ngajiin. Yang kata lu perawan di dalam, Bang, udah ada yang punya, Bang. Keras bakal jadiin. Oh, lu mau keras banget, Bang? Keras, Bang, Ciganjur kampungnya Gus Dur. Pergi ke Sumatera kita berlayar. Terlanjur, Bang, nyari gua nggak bakal mundur. Lah terus? Lantaran gua belum dibayar. Buset. Eh, Semalam lu gila. Lu kagak pada ngomong pada. dia datang latihan. Gua namanya begini. Semalam udah. Terus ya? Mau nambah. Eh dulu buset. Bang, kalau jalan ke Senayan hati-hati Bang, jalannya licin. Terus? Daripada niat bener sampai di Buset. Galak banget lu. Dia lagi sedih tau kagak? Lah sedih apa? Gedung belum dibayar. Bakal kali Malang banyak buaya dan cempedak kasih tamale. Daripada dia mikir kudu dibatalin. Bang, kalau begitu macan tutul bukannya bango, alang-alang banyak. Terus kalau emang tuh lu yang mau Baru semir. Oh iya siap. Apa siapa sih? Buset, ayam. Ayam. Oke. Mana? Siapa? Kamera. Oh. Sampingannya gitu juga. Gua jago dah. Iya. Ini gua aja yang badannya gedean ini. Gua turunin pemain timnas. Mana orangnya? Bang Abu. Bang, gua bayaran gedean lu. Gua cepet gua 25, sebelum ajar ini. Lu yang mau lawan gua? Iya bang gua. Jagoan lu kagak gedean dikit apa, Bang? Badan lu kecil banget kayak pentol korek. Apaan? Ngikut utang. Lawan. Lawan bang. Badan lu kecil. Bang kecil-kecil ini ada rawi bang. Ini harus Udah bang, cakapan dikit. Banci. Iya. Lu najis, mau. Lu yakin mau lawan gua? Yakin bang. Lu kagak takut sama gua? Agak takut emang siapa? Gua punya tato. Tato apaan? Gua pengen lihat. Tato angkot. Apa gua pengen lihat? Ini dah, gua dewek. Yang mana bang? Gak, belum balik lagi narik. Itu. Lah iya. Abang dia nyari dan banyak bacot. Tunggu, tunggu, tengah petang hitam. Lu jago. Gua lebih jago berantem. Bang, gua contoh. Lu main berantem-berantem aja. Eh bang, cari permata dapet yang kerang. Buaya jalannya lurus. Lah iya. Eh bang, pasang mata lu biar terang. Coba lihat jurus lu. Mau lihat jurus gua? Iya. Musrik. Mana musrik? Mana? Ya, emang apa sih? Kagak boleh ini temen senang apa lu pada? Emang kagak gua tiap malam minggu kagak sedih ngeliatin lu pacaran berduaan berduaan pohon bambu. Udah kayak orang hutan gua. Emang orang hutan? Gue kan. Babang nyari kayak banyak bacot. Oh, celana hitam, baju hitam. Ayo. Iya bang. Posisi. Eh, ya Allah. Apa? Eh. Ya. Kabur dia, Bang. Agak ngomong, Bang. Apa lu nggak tahu? Bener kan selalu geli gua. Gua berpantun berdua. Gulali gula Jawa, tetep ayam penyet. Gua kali pengen tahu lagi tahu. Muri kali orang. Gimana, Bang? Bang? Gimana? Gimana? Jagoan lu sekampung. Lu masih kuat gak? Gak masih. Mana lagi jagoan lu? Jagoan gua bang. Ibaratnya lu. Mana ini? Nggak lagi yang mau lawan gua. Lah iya, ngapa? Kagak takut tapi lu kejar lari. Ini dia gua mau lari, lawan gua nggak takut gua. Eh bang, jagoan lu tadi kagak ada yang denger dah. Tadi kecil sekarang gua punya sebelah hitam, muka hitam. Bawa lu. Makan gua apa tadi? Bang, badan lu. Eh bang, makan kentang hitam jangan campur teri. Nih bang, biar kacang hitam tapi cewek banyak yang ganti. Amit-amit, cabang bayi. Najis, Bang, anak gua nih jago ini gua. Nenek. Eh bang, paling enak masak tempe bacem. Di atas roti ada udang. Eh bang, lu kalau ngomong jangan macam-macam, gua kagak mau ngomong gitu ya badak. Kayak badak-badak. Gua kagak mau. Eh bang, paling enak makan sate sate. Enak aja lu. Iyalah. Eh bang, Lanjut nggak? Eh bang, di sini pasang dadu. Main judi. Eh bang, di sini pasang dadu. Tonton nggak itu meh. Eh bang, gua jago mau dia tonton rame-rame. Mana orangnya? Dia nyari-nyari gua aja bang. Gaya. Bisa nggak lu? Bisa. Coba. Bang aja gitu. Bang ada bang. Ini udah kayak gini. Udah. Datang ah. Beneran lu. Beneran. Tuh. Lagi. Lah. Cari papan guru dah. Kalau lonjok, ya, Ngapain? Kasihan. Melestarikan. Oh. Yang bodoh apa? Ya, kalau gua kagak ada umur, diapain gua nggak di- Lah. Tadi, Apaan dulu ya? lu bawa macan. Cium aja lu, gua ciumi mulut lu. Kan kagak ada cewek lagi kan? Nenek-nenek semua. Nenek-nenek semua. Udah kalah dia. Bang, masuk aja bang. Kalau mau masuk silakan. Wes, ujung-ujung. Gua yang lawan. Lu mau lawan? Lu mau lawan? Lu mau minta ibarat berapa? Mantap. Gua bang. Lu songong amat lu. Eh bang, lu jago mana? Guru itu disuruh naruh sendal. Parah lu emang udara. Bang. Iya, tamu meja dimakan codot. Badannya gede kebanyakan ngedot. Parah, balikin. Nenek. Bang, lu tahu dalamnya rawa pasti lu tahu kali gimana. Kita yang nama Jawara. Nih, udah. Tuh. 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 Celeng gitu bang. Buset, tadi makan ayam kan enak banget itu. Jadi dia gua kan tuh. Ada ini mah. Apa lo? Mana gua kan terus lo? Eh bang, lu tau kelapa hijau bang? Gua tahu. Eh bang, kelapa hijau itu sebelah lagi bang. Naik perahu lurus jalannya bang. Ini udah banyak jago mas dan pelannya bang. Tuh, bang tuh. Banyak meriang dibanting nih, banyak meriang. Tuh, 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 tuh. Oh, kalau mau nonton pula, nontonnya di Sanggar MPPP. Oh, ada channel YouTube-nya ya. Promosi. Lah. Lu lawan. Dengan dia, lu nggak kayak gitu. Udah berantem. Lah iya. Bang, di Bekasi banyak pikiran. Jangan banyak. Tuh. Tuh. Lu tahu diri lah kita kan di kamu. Mau diusir lu. Bukan ke gua lu. Lu lawanin dia, lu lawanin dia. Lawan dia lu. Eh, baru saya gitu. Tuh, pukul, udah. Weh, kan bisa dah. Lu mana lu mana? Ya ilah. Lu pegang, pegang, Bang. Bang, pegang ini, Bang. Eh, Maya, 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 Mak. Gue sakit badannya otak ini. Tengah. Lu udah gede jatuh juga, Bang. Gimana lo masih mau ngelawan lo? Hah? Masih mau ngelawan? Lawan. Itu, pokoknya borongan. Boleh kalau begitu. Gua minta yang keker, sterek. Keker, sterek. Sterek, makanya gua mau. Keluarin. Abang gua yang di depan aja. Iya, beneran dikit, beneran dikit kalau ngomong lu. Mana lawannya? Lah ini. Ya Allah, walaupun aduh, Bisa dia ngeliat mati lu. Apa? Nampar pelan-pelan apa? Nah, kita di bed beneran. Ini berantemnya beneran. Gua tanya lu mau ngapain rombongan ini rame-rame? Lu nggak tahu kedatangan kendaraan gue yang datang kemarin. Sial kendaraan, kendaraan dari mana jauh goblok? Pakai dia hitam dapat kacamata Gua nganterin duduk di bangku persalinan. Buset mau beli anak pelaminan. Pelaminan. Bangku apa? Lah pelaminan bukan persalinan. Oh, persalinan. Berarti pelaminan. Pelaminan. Bukan persalinan. Lah bukan. Gua nganterin duduk kalau begitu Bang di bangku pelaminan. Nah, lu coba-coba Bang juragan serta rombongan di bangku pelaminan Bang, bangkunya dipatah-patahin. Orang ini patahin aja. Lah emang apa? Lah kalau ganti gimana? Lah lu yang ganti, yang Bang Eka. Lah iya kan? Lah, Kalau gua pindah ke Ubin, kupingnya gua retak-retakin. itu beli bangunan, Apa sih lu? gua tatakin pakai hamba. Hamba gua gulung 1 meter. Gua tiban lagi pakai kardus. Kardusnya gua kiloin. Lu jauh banget pakai gulung sih. Kardus. Udah lu duduk situ aja diam. Lah gua duduk di sini. Lah iya. Najis banget gua. Najis. Eh Bang, ntar lu nanya Bang Anjan nih Bang. Bang, kampung Anjonnya dari Pejaten. Ya, Makan donat minum melon. Terus? Ayo mau nanya Bang Anjan kira-kira udah disunat atau belum? Lah pertanyaan gua itu Bang, Bang Anjan udah disunat atau belum? Kudu. tahu Bang. Tanya dulu lah. Orang udah segede gini udah pasti udah. Segede gini belum disunat dikampak Bang ntar sunatnya. Alot. Udah kena 3 kali. Buset. Bang Anjan, gua diwakilin. Lihat. Bilangin Bang, bocah. Kan sekarang gua bilang. Bang, sepat lu Bang. Bang. Terus? Apa laut terbawa arus? Jalan di belakang. Terus? Emang yang pengantin kira-kira ada satu pintu. Oh begitu? Lah, Semua jawab, baik lu. salah. Tuh, Jangan bikin masuk, Bang. Jangan bikin masuk. Gua nggak bikin masuk, Bang. Jangan bikin masuk. Jangan bikin masuk. Apa emang? Suruh pulang seminggu lo. Suruh pulang. Kita balik lagi seminggu ke sini. Biar kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Gua belain. Pasang. Mundur. Wah, weh, ngapa? Tak dulu. Lu main golok, gua juga punya golok. Mana golok lu? Berantem sama gua. Kasih panjang segini. Ah itu kan agak lu minyak tanah. Lah iya. Lu ngapa? Lu jangan main kaget. Bang, kenapa gini bang? Terus, Udah nyerah dah. oh, nyerah. Iya, gua nyerah. Sekarang gitu, jangan udah pada kalah. Berarti Bang Eka boleh masuk ini. Ya udah, Bang, mau kemana lagi? Gua bangga bukan sembarang bangga, bangga aku gua begini. Gua bangga bukan sembarang bangga.